Nyob zoo na, zaj no yog zaj ob uas kuv yuav qhia nej rho nyiaj hauv HyperWork na. Ces nyob rau zaj ib kuv twb qhia nej mus rub lub uas MetaMask no los thiab, twb qhia nej muab lub MetaMask no coj mus txuas rau lub hnab nyiaj HyperWork lawm na. Nyob rau zaj ib ces kuv twb qhia nej txuas tiav rau lub hnab nyiaj HyperWork lawm. Ces zaj ob no nej yuav mus rub lub app tshiab no los na, lub app tshiab uas Token Pocket, Token Pocket ko, nej mus ntawm lub khwv heem Play no na, nej mus ntawm lub no rub los na. Yuav rub li cas ces kuv tsis qhia na, kuv twb niaj hnub qhia nej ces txog hnub no nej yuav tsum paub nej na. Nej mus hauv lub khwv heem Play ko ces nej mus sau nws lub npe ntawm no ne yom, nws twb muaj lub npe no ne yom. Nej mus sau lub npe uas, lub npe yog kab dawb dawb no na. Nej sau tias Token Pocket no na, Token Pocket no sau raws li ntawm nws lub npe ko ces tawm tuaj ces nej muab rub los xwb na. Nej rub los xwb ces rub laib los ntawm no ces lub no ces yuav tsis tas mus rau mật khẩu tsis tas yuav teeb dab tsi li, nej rub los ces cia li laib xwb. Ces ib pliag kuv mam qhia nej muab ob lub no sib txuas na. Ces no thaum nej mus rub los ces kuv yuav qhia nej muab lub MetaMask no thiab lub token no sib txuas na. Ces no nej yuav mus hauv uas lub MetaMask ua ntej, nej mus muab txoj link hauv no los tso na mam li mus txuas rau lub tom no na. Vim li cas peb ho muab ob lub no sib txuas yom? Vim yog tam sim no lub uas MetaMask no peb nkag tsis laib, nkag tsis laib mus rau hauv mus saib nyiaj lawm na. Yog thaum ub uas peb tseem nkag laib mus saib nyiaj ces peb tsis tas yuav lub tom no na, tsis tas yuav lub tom no. Tab sis no peb rho laib nyiaj los txog hauv lub MetaMask no peb nkag tsis laib mus saib nyiaj na. Ho yog leej twg lub hnab nyiaj tseem nkag laib no ces nej tsis tas ua lub tom no na. Los sis nej cov uas nyob rau ib txhia teb chaws nej tseem nkag laib lub MetaMask no mus saib nyiaj mus rub nyiaj los ces nej tsis tas ua lub tom no na. Ces no kuv yuav qhia nej mus muab txoj link hauv no, nej mus hauv lub MetaMask mus na. Ces nej mus nws kom nej sau mật khẩu no ces nej sau mật khẩu rau. Thaum mus txog hauv MetaMask lawm nej mus pub saum peb kab dawb dawb saum no, peb kab ntsuab ntsuab saum ko no. Ces nej los los rau lub uas cài đặt no na, cài đặt ko na, uas tom no muaj lub log seb no na. Lus Meskas ces ntawm no tias setting no na. Ib txhia nej siv ntawv Meskas ces no setting no, nias rau yom. Ces nej los rau kab thib ob saud tuaj na yom, kab thib ib no na. Ces nej nias rau kab thib ob no, bảo mật no yom. Nej nias rau kab thib ob uas, kab thib ob no na, bảo mật quyền riêng tư no na. Nias kab thib ob ko. Ces nej los swb lawm nrad na, swb lawm nrad. Ntawd lawv sau tias hiển thị khóa cá nhân no na, hiển thị khóa cá nhân no. Nias rau no na. Nej txhia xav yuam kev rau pem no na, nej txhia nej tuaj nej yuam kev rau qhov pem no ua tsis laib na. Qhov ntawm uas lawv tias cụm, tiết lộ cụm từ khôi phục bí mật, tiết lộ cụm từ khôi phục bí mật no na, ntawm no ib txhia mus ntawm no mus nws kuj zoo li nrad thiab tab sis tsis yog na. Pem ko yog txoj link uas, ntawm no yog txoj link ua dua hnab nyiaj xwb na, txoj link ua dua hnab nyiaj tshiab xwb. Yog nej tsis paub ntawv los sis nej txhia nej siv ntawv Meskas no ces kuv qhia nej suav mus na yom. Ntawm kab ntsuab ntsuab no yog kab thib ib na, kab no kab thib ob na yom. Nej swb mus rau uas kab ntsuab ntsuab thib peb na yom, kab ntsuab ntsuab thib peb na. Cov dub dub no kuv tsis teev na, tsis xam na yom. Nej xam kab ntsuab ntsuab xwb na yom, yog nej txhia nej siv ntawv Meskas no na. Kab ntsuab ntsuab thib ib no na, swb nrad kab ntsuab ntsuab thib ob no na, mus pub nram kab ntsuab ntsuab thib peb na. Nyob rau kab ntsuab ntsuab thib peb no nej mus kab no mus na. Nej tib nias rau lawv kom nej sau nej tus kab ces rau no yom, kab ces uas hauv lub MetaMask nej sau rau no na. Thaum nej sau tas ces nej nias rau lub ntsuab ntsuab no, ntsuab sab xis no tiếp tục no. Ces lawv kom nej muab nej tus ntiv tes nias twj ywm no, nias twj ywm na. Tsis yog tib taum, nias twj ywm na, nias nkaus rau nias twj ywm txhob tso kiag hlo na. Nej cov uas nej txoj link hauv thiaj tawm tuaj no na. Nej muab ntiv tes nias nkaus ntawm no txhob tso kiag hlo li na, nias nkaus na. Ces mam tawm li no tuaj, li no ces nej tso na yom, thaum tawm li no tuaj ces nej tso nej tus ntiv tes. Ces nej ntawm no yog txoj link uas yuav mus dhau rau tom lub tshiab uas token tod na. Nej yuav nias rau kab me ntawm ntsuab no sau cab mus rau tod no, copy mus tod na yom. Tib nias kab no na. Ces nws twb tias twb copy lawm no los sis twb sau cab lawm no. Nias dua no, twb sau cab lawm no ces nej laib no ces nej tawm plaws los mus na. Tawm plaws los mus ces no nej yuav mus rau ntawm lub token ntsuab no mus na. Txog no ces nej mus rau kab saum toj na. Txog no nej mus rau ntawm lub Binance Smart Chain no na, Binance Smart Chain no. No nej mus rau kab pub saum kawg muaj tus yawm sij na. Kab pub saum kawg muaj tus yawm sij ko. Ces no ces nej yuav muab txoj link uas nej nyuam qhuav mus sau cab tom lub MetaMask coj los dhau rau no na. Txoj link uas nej mus sau cab los sis nej mus copy tau no. Nej tib taum no kom ntshai no. Ces nej muab nej tus ntiv tes nias nkaus ib pliag mam tso plhuav na. Nias nkaus ib pliag mam tso plhuav ces muaj tus zav no, nej nias nkaus tus zav no. Kuv nias yuam kev lawm. Zav no, nej nias zav no ces txoj link twb los no na. Txoj link twb nyob rau no na. Ntawm no lub npe ces nej sau li cas los tau, nej tsis sau los tau li yom. Lub npe no ces nej tsis hloov los kav liam na, nyob nej ko yom, nej rub rau nrad. Nej yuav sau ib tug kab ces los sis ib tug mật khẩu tshiab rau no yom. Nej sau tus mật khẩu uas zoo nkaus li tom MetaMask los kuj tau na yom, ho nej sau tus mật khẩu tshiab los kuj tau na. Ntawm ko ces lawv kom nej sau tus tshiab tus qub los tau. Nej sau nej tus kab ces rau kab saum toj no tas ces lawv kom nej rov qab sau kab ces rau hauv qab no ib lwm ntxiv thiab na. Ces nej rov qab sau nej tus kab ces rau kab hauv qab no thiab na. Sau tas ces nej los nias rau lub kaub kheej no na. Ces nej los nias rau kab lub ntsuab no xwb na. Tam no ces nej mus nias rau tus kab ntsuab no thiab na. Ces los nias rau lub dab dab no no. Ces los nias rau lub khaub lig cua dawb dawb no no. Nias confirm no no. No ces tiav xwb yom. Nej pom tsis no lub no zoo nkaus li lub MetaMask na. Lub no zoo nkaus lub MetaMask no na. Ces lub no ces nej yuav siv hloov rau lub MetaMask na. Ces nej ua laib lub no ces nej tsis tas mus tom MetaMask lawm, nej siv lub no xwb. Thaum qhib lub hnab nyiaj tau li no los ces nej pom tseem tshuav lub nyiaj HVT tsis tau muaj no yom, thiab lub nyiaj uas dollar tsis tau muaj yom. Ces peb yuav siv ob lub nyiaj no ntxiv ces peb yuav mus qhib na. Nej yuav qhib ces nej mus ntawm lub zov koom dub dub ces nej mus zov koom dub dub ces ces kaum na. Txog ntawm no nej yuav sau rau saum no, mus qhib lub HVT ua ntej no yom. Nej sau saum ko nej sau HVT no yom. HVT. Ces nws tawm ntau ntau lub HVT tuaj, nej qhib lub twg los tau na. Ces kuv qhib nej mus qhib, qhia nej qhib thawj thawj lub saum no yom. Nej qhib no ces mus nias rau zov koom tiam no na, koom ntsuab ko. Tib nias no yom. Nej tib nias ko ces pom nws twb ua lub zauv rwg na. Nej tib nias twb ua zauv rwg ces laib os. Ces zaum no nej ho mus nrhiav lub nyiaj dollar na yom. Nej mus xyuas qhov saum no ces sau lub nyiaj dollar rau na. Xyuas ko nej sau lub nyiaj USDT na. USDT. Ces lub nyiaj dollar tawm tuaj no yog lub ntsuab saum no yom. Ces nej los nias rau lub zauv koom tim no na. Tib nias rau lub zauv koom ko kom nws zoo li no ces tau lawm yom, nws ua lub zauv rwg li no ces tau na. Ces nej thim los, thim los ces pom ob lub nyiaj nyob rau ntawm no xwb na. Nej thim los ces pom ob lub nyiaj no, lub BNB, lub USDT, lub HVT, ces muaj peb lub nyiaj ko na. Ces yuav kom nej lub hnab nyiaj no ua hauj lwm, yuav kom nej rho tau nyiaj, pauv tau nyiaj hauv no, nej yuav tsum muaj lub nyiaj BNB no los ua tus nqi xa, nqi rho, nqi pauv thiab no. Lub hnab nyiaj no nws siv lub hnab nyiaj, siv lub nyiaj BNB ko los yug lub hnab nyiaj no. Yog tsis muaj lub hnab nyiaj ko ces nej rho tsis laib nyiaj, nej xa tsis laib nyiaj, nej pauv tsis laib nyiaj hauv no yom. Ces qhov tsawg tshaj plaws ces nej yuav tsum muaj nyiaj Nyab Laj ces yog 250 no, 250 txhiab na yom. Nyiaj Nyab Laj ces nej yuav tsum muaj 250 txhiab mus, 250 txhiab mus pauv, nws thiaj txaus xa ib lwm tuaj. Ho nyiaj Amelikas ces yuav tsum siv li 10 dollar tej mus pauv na. Tab sis lub nyiaj ko ces nej tsis tau maj yuav sai na, nej tsis tau maj yuav sai. Kav liam thaum twg nej cov nyiaj los ntau ntau lawm na, nej cov nyiaj los ntau ntau lawm nej yuav rho nyiaj ces nej mam li siv kuj tau na. Ces yog nej tsis paub uas pauv lub nyiaj ko ces nej yuav thov kom nej tus xib hwb pab pauv rau nej na. Nej yuav xa nyiaj mus rau nej tus xib hwb ces kom nws pab pauv rau nej. Ces nej yuav tsum xa txoj link ntawm lub BNB no mus rau nej tus xib hwb thiab nws thiaj li paub xa nyiaj tuaj rau nej na. Thaum nej xa nyiaj ntawd, nyiaj Nyab Laj tej mus rau uas nej tus xib hwb tas lawm ces nej yuav xa txoj link no, nej mus tib taum rau lub BNB na, tib taum rau. Ces nej los nias rau tus me ntawv uas xiav xiav receipt no na, taum rau tus no na. Tas ces nej mam los nias rau tus copy no na, nias rau copy no, ces xa mus rau nej tus xib hwb na. Xa mus rau nej tus xib hwb tias koj pab uas pauv cov nyiaj BNB rau kuv no, nej tus xib hwb paub xwb yom. Nej tib nias copy no tas ces nej mus tom Messenger mus xa rau nej tus xib hwb xwb na. Tom Messenger xa li cas ces nej pom xeeb ua lag luam tas no nej paub, kuv tsis qhia ntau ntau vim qhia ntau ntau ces nws ntev ntev na, ntau ntau ces ntev ntev na. Ces nej mus rub peb lub nyiaj no thiab. Yog nej tsis tau muaj lub nyiaj saum no, ces thaum twg nej yuav rho nyiaj yom, nej cov nyiaj uas nej rho tom HyperVerge los rau hauv lub no na nws tsis yog tib tshav los txog na, nws yuav los txog theem saum toj, nws mam maj mam ntws maj mam ntws rau theem hauv qab na yom. Ib pliag kuv mam coj nej mus xauj na, ib pliag mam coj nej mus xauj ntawm ob theem nyiaj. Nws los txog theem saum toj ces nws maj mam ntws los rau theem hauv qab thiab, ces yuav ntev ntev nej mam laib rho thiab na yom. Ces lub BNB no nej tsis txhob maj, yog nej tsis paub pauv nyiaj ces nej tsis tau maj yuav los kuj tau na. Thaum twg nej cov nyiaj ntws los ntau ntau nej yuav xav rho no ces nej mam li kom nej tus xib hwb pauv rau nej yom. Yog nej yog ib tug neeg paub pauv nyiaj lawm ces nej xav pauv thaum twg xa mus rau hauv no los kuj tau na yom. Yog tias li no los ces nej yuav mus nram no mus na. Nej mus nram lub kheej kheej no mus na, lub kheej ko na. Ces nej yuav mus sau ua trang web, ib trang web rau saum no no, sau trang web no no. Trang web no nej sau, sau ua www no na. Peb tus w na, peb tus w tas ces chấm na, chấm tas ces hvt, nej sau cov me ntawv me me xwb na, txhob sau me ntawv loj, sau me ntawv me xwb na. Hvt, eco no na, chấm io no thiab na yom. Neb thaij duab tus me ntawv no tseg na. Www, peb tus w, chấm hvt eco chấm io no na. Nej sau li ko tas, nej los nias rau tus xib xub ntsuab ntawm no na. Tib nias rau no. Tawm no tuaj ces nej los nias rau lub kauj no, tas ces nias rau tus ntsuab no thiab no. Tawm no tuaj ces nej nias rau tus, nej nias rau tus, ces kuv nias tus no sim xwb na, tsis nco qab lawm, nias rau tus no sim xwb na, nias tus ntsuab nyob sab xis no xwb na. Tas ces nej nias rau lub MetaMask no na yom, nias rau MetaMask no na, nias tau hma ko na. Zaum no ces nej los nias rau tus lub claim no, claim asset no na, tus me ntawv no na. Ces tawm tuaj xwb. Ces yog nej rho lab nyiaj tom HyperVerse los ces nws nyob rau theem saum toj no na. Ho theem hauv qab no ces nws yuav maj mam muab maj mam them los. Ces cov nej rho tau ces cov theem hauv qab xwb. Cov theem saum toj ces nej rho tsis tau, nej tos kom poob los no, nws zoo li tom HyperVerse thiab. Tab sis lub no yog nej rho ntau los ces nws poob sai sai li na. Yog nej rho ntau los rau no mas nws poob sai sai li na. Nej rho, raws li lawv cov phooj ywg lawv pib rho ces ib hnub nej rho ib ob puas lub paj txij ntsim tod los ces tsib rau hnub dej no, tsib rau hnub dej ces nej yuav laib rho li uas xya yim dollar mus txog 10 dollar thiab no. Ces lub tom HyperVerse nej txhob rho ntau ntau tod thiab na, nej rho ntau tshaj yog 200 lub paj txij ntsim xwb. Vim tod ces kuv kuj rho, kuv rho 500 lub tsis pom los na, lawv tsis pub los na. Tab sis kuv rho 200 lub no ces ho los na yom. Ces nej kuj rho sim 200 300 los sis 100 li ntawd xwb na. Ces ntawm no yog kuv qhia nej txuas lub MetaMask thiab lub token na, lub token no. Ces li no ces txuas tiav xwb ces nej mam li mus rho nyiaj tom HyperVerse los na. Ces nej thim los na yom, thim los. Ces ntawm no yog lub hnab nyiaj, nej yuav mus dua ces nej kuj rov qab mus nram lub kheej kheej no mus xwb na. Ces nej rov qab tib taum pub saum qhov chaw sau ntawv no, tib taum no. Ces tsis no nej mus nej tsis tas sau no yom, kab uas nej sau twb nyob puag nram kawg no na. Kab HVT no na nyob nram no ces nej cia li tib taum rau xwb. Ces nias rau tus me ntawv uas claim no xwb. Ces pom nej cov nyiaj xwb. Cov nyiaj theem saum toj yog cov uas rho tom HyperVerse los txog no yom. Theem hauv qab no yog nws poob los ua nej teej nej tug no yom. Ces thaum twg nws poob los ntau ntau na, nws poob los ntau ntau nej tsum mus nias tus no na. Nws poob los ntau ntau, vis dus poob los ntau ntau ntawm no lawm, yuav tsum yog nto uas nto riam na, nto riam lub nej mam li rho, nto riam lub HVT nej mam rho thiaj laib. Nws nto txhiab xwb ces nej rho los laib me me xwb na, tsis tsim nyog rho ib lwm na. 1 riam lub ces nyuam qhuav laib 5 dollar xwb no tam sim no. Vim lub HVT no poob nqi heev os. Lub HVT ko poob nqi heev ces 1 riam lub HVT thaum twg nto 1 riam, 1 riam los tshaj 1 riam saud nej mam rho ne. Uas 1 lab na na, ib txhia nej tias 1 lab na. Thaum twg nto 1 lab saud rau saud ces nej mam li rho na. Nej yuav rho ces nej los nias tus claim now no xwb, claim now no ces nej cov nyiaj cia li poob los rau nrad xwb na. Ces zaj no tiav li no xwb na yom, tam no ces tawm mus, kuv yuav piav me ntsis ntxiv tias vim li cas peb ho siv lub ntsuab ntsuab no los pab rau lub MetaMask no na. Ces cia kuv mus qhia lub MetaMask, kuv mam qhia nej vim li cas peb ho siv los pab na. Lub MetaMask no thiab lub tod zoo nkaus ib yam na, zoo nkaus ib yam. Tab sis lub no yuav mus ces txawv nej mus nias rau peb kab saum no na, nej mus saib nyiaj na, nias peb kab saum ko. Ces nej mus nias rau lub dub no, nias lub dub uas trình duyệt no na. Ces nej yuav los sau txoj link rau no na. Nej sau txoj link li puas tag na. Nej sau www no, chấm na, hvtlaco.io no na. Ok seb na. Lawv tsis pub mus na, tsis pub mus lawm, peb yuav saib tsis laib peb cov nyiaj uas nyob rau hauv thiab peb rho tsis laib peb cov nyiaj kom poob los na. Ces vim li no ces peb thiaj siv lub uas token no los pab ntxiv na. Lub token no mas qhov uas nws txoj hauj lwm mas yog pab peb nkag rau lub uas MetaMask no xwb na, es peb mam mus rho peb cov nyiaj los xwb. Vim li no lub MetaMask no tsis paub, lub MetaMask no tsis paub seb nws muaj teeb meem dab tsi, lawv tseem kho los sis lawv tsis pub peb nkag los sis teeb meem dab tsi ces peb mus tsis laib lub no na. Ces peb yuav muab lub no coj los txuas kom peb nkag tau rau mus saib peb cov nyiaj no. Ces zaj no ces nws xaus li no xwb, zaj no yog zaj ob na. Sawv daws maj mam ua na, muab ib lub saib ib lub ua, ua kom tau. Nyob rau zaj peb ces kuv mam qhia nej rho nyiaj tom HyperVerge los na, thiab mam qhia nej los pauv nyiaj nyob rau lub token no na. Zaj peb kuv qhia nej rho tom HyperVerge los thiab rho rau lub no thiab, thiab yuav qhia nej rho los tsev seb rho li cas no. Ces nyob rau zaj peb no.